10 börn hafa veikst af E. coli-bakteríunni en upptök smitsins eru líklega á sama stað í uppsveitum Árnessýslu. Þar hefur sala á ákveðnum matvælum verið stöðvuð í varúðarskyni og aðgengi að búfé takmarkað. Fyrrum stríðsherra í Austur-Kongó, sem kallaður hefur verið tortímandinn, var í dag dæmdur fyrir stríðsglæpi. Hann er sá fyrsti sem hlýtur dóm hjá Alþjóða sakamáladómstólunum fyrir að hneppa konur í kynlífsjánauð. Ósátt börn hafa í auknum mæli leitað til umboðsmanns barna vegna mynda sem foreldrar þeirra hafa birt á samfélagsmiðlum. Persónuvernd hefur úrskurðað í einu slíku máli. Sænsk stjórnvöld stefna að því að Svíþjóð verði orðið reyklaust land innan 6 ára. Víðtækt bann við reykingum utandyra tók gildi í upphafi síðustu viku. 21 árs göngugarpur ætlar að þræða flest þorp og bæi á landinu í sumar til styrktar Krabbameinsfélaginu. Hann hikar ekki við að ganga hátt í 100 km á einum degi og ýtir á undan sér hjólpurum. Gott kvöld. Sóttvarnarlæknir man ekki til þess að jafn margir í einu hafi smitast af E. coli-bakteríu hér á landi. 10 börn hafa veikst. Uppruni smitsins kemur líklega frá einum stað sem hefur gripið til ráðstafana. 4 smit greindust fyrir helgi og það 10. Var staðfest í dag. Börnin sem hafa smitast eru á aldrinum 5 mánaða til 12 ára. Eitt liggur á Barnaspítala Hringsins. Smitin eru talin koma af sama stað í uppsveitum Árnessýslu sem ekki hægt að segja frá að svo stöddu. Rannsóknin stendur þannig að það búið að þrengja hringinn all hressilega, beinist það ákveðnum stað. Það búið að taka sýni, bæði af matvælum og dýrasaur og það bara verið að vinna í að fá niðurstöður á því. Heilbrigðiseftirlit Suðurlands hefur gripið til ráðstafana og staðurinn í varúðarskyni. Og hvaða ráðstafanir eru það? Það er bara til dæmis að stöðva sölu á ákveðnum matvælum, hefta aðgengi að búfé. Katrín segir að það sé ekki talið að bakterían hafi borist með drykkjarvatni, heldur matvælum eða beinni snertingu við dýr sem bera þessa sýkla með sér. Sýking veldur blóðugum niðurgangi eða nýrnabilun og blóðleysi í alvarlegri tilfellum. Algengast er að einkenni gerir vart við sig eftir 3 til 8 daga. Bakterían getur smitast með snertingu. Því er búið að hafa samband við leikskóla veiku barnanna. Ekki er vitað hvers vegna einungis börn hafa smitast, en talið er að þau séu viðkvæmari fyrir bakteríunni. Fullorðnir geta sem sagt smitast aðeins að fá einkenni líka. Fólk getur verið smitandi í 3 til 4 vikur eftir að það er veikt. Heldurðu að komi fleiri smit? Það er ómögulegt að segja. Vonandi hérna hefur bara náðst að loka fyrir upprunan og við berum sterka von til þess. En við getum ekki útilokað neitt. 2 voru handteknir hér á landi í tengslum við umfangsmikla aðgerð Europol gegn sölu á sterum og fölsuðum lyfjum í yfir 30 löndum. Málmannanna komu upp í febrúar og apríl bæði á Keflavíkurflugvelli. Annar þeirra hefur verið ákærður en mál hins er í ákæru meðferð. Aðgerð Europol stóði yfir frá janúar og fram í byrjun maí og fólst þáttaka lögreglu og tollgæslu hér í því að lagt var hald á stera og ólögleg lyf á landamærum og í póstsendingu. 11 mál komu upp hér á landi á tímabilinu og var lagt hald á alls 1100 ampúlur og rúmlega 11500 töflur af sterum. Alþjóðlegi sakamáladómstóllinn í Haag sakfelldi í dag Bosco Ntaganda fyrir leiðtoga uppreisnarherja í Austur-Kongó fyrir stríðsglæpi og glæpi gegn mannkyninu í 18 ákæruliðum. Ntaganda er sá 5. Sem er dæmdur fyrir stríðsglæpi frá stofnun dómstólsins. Réttarhöldin hófust fyrir 4 árum og hefur Ntaganda alltaf neitað sök. Hann sýndi lítil svipbrigði þegar dómurinn var kveðinn upp í morgun og hann dæmdur sekur í öllum 18 ákæruliðum. Samkvæmt dómnum stjórnaði hann hreyfingu uppreisnarmanna sem frömdu fjölda ógeðfelldra glæpa í blóðugum átökum á árunum 2002 til 2003 í Austur-Kongó. In addition to this direct orders to target and kill enemy including civilians, Mr. Ntaganda endorsed criminal conduct of his soldiers by way of his own conduct. Ntaganda hefur fengið viðurnefnið tortímandinn. Hann er sagður hafa skipulagt og fyrirskipað árásir, nauðganir og fjöldamorð. They used sticks and batons as well as knives and machetes. The bodies of those killed, men, women and children and babies
were found in the banana field over the next days. Takanda er sá fyrsti sem alþjóðlegi sakamáladómstóllinn sakfellir fyrir kynlífsþrælkun. Frá því dómstóllinn tók til starfa 2002 hafa fimm verið dæmdir fyrir stríðsglæpi, en einn þeirra var sýknaður í fyrra. 102 báru vitni fyrir dómi í máli Takanda, þar á meðal kona sem var skorin á háls en lifði af. Refsing hans verður ákveðin á næstunni, en hann gæti átt yfir höfði sér lífstíðar fangelsi. Takanda hefur 30 daga til þess að áfrýja. Færst hefur í aukana að ósátt börn leiti til umboðsmanns barna vegna mynda sem foreldrar þeirra hafa birt af þeim á samfélagsmiðlum. Persónuvernd hefur úrskurðað í einu slíku máli. Fermingarmyndir, myndir af einkunnaskjali eða vandræðalegar smábarnamyndir. Tilefni kvartana og fyrirspurna er af ýmsum toga. Það koma fjölmargar fyrirspurnir til okkar og hafa komið á síðustu misserum frá börnum á raunverulega öllum aldri. Það sem þau eru að velta fyrir sér hvaða rétt þau hafa, hvort að foreldrar megi bara birta það sem þau vilja, bæði myndir og annað efni. Svarið er nei, það má ekki birta hvað sem er. Ný persónundalög og persónundalög í rauninni yfir höfuð eiga að þeim mynda vernda rétt barna þannig að börn geti sem sagt þannig sótt rétt sinn þó sem maður vilji nú helst að þau þurfi ekki að fara í þá leiðina. Eitt svona mál hefur komið upp hér á landi. Þar sem að barni í kringum fermingalbyrinn var ósátt við í mitt fermingarmynd sem var opnu mynd á Facebooka síðu föður. Og niðurstaðan var svo að faðirinn þurfti að hlusta á skoðin og vilja barnsins. Persónu upplýsingar barna njóta sérstakrar verndar og börn eiga rétt til friðhelgi einkalífs. Á vef persónuverndar segir að börn eigi rétt á því að tjá skoðanir sínar og því sé einfaldast fyrir foreldra að óska eftir samþykki þeirra áður en þeir birta myndir að þeim. Aldrei megi sína þau á niðrandi eða óveðandi hátt, klæða lítil eða í erfiðum aðstæðum og þá sé brýnt að hafa í huga að allt sem birtist á netinu megi finna síðar og það geti haft áhrif á líf barnsins með ófyrirséðum hætti. Ég held að margir foreldrar gera sér grein fyrir þessu en kannski er það bara þannig að við lítum oft á þessa samfélagsmiðla sem tiltölulega saklaust fyrirbæri. Og eitthvað sem okkur finnst voðalega krútlegt í dag getur vel verið að börnunum finnist ekkit sérstaklega krútlegt og kannski ekki krútlegt eftir einhver tíma. Nýr forsætisráðherra Kyriakos Mitsotakis sór embættiseið í Grikklandi í dag, daginn eftir að flokkur hans, Nýtt lýðræði, vann afgerandi sigur í þingkosningum í landinu. Nýtt lýðræði fékk tæplega 40% atkvæða og rúman meirihluta í gríska þinginu. Mitsotakis tekur við af Alexis Tsipras sem verið hefur forsætisráðherra frá 2015. Tónlistar og bæjarháttíðin Hjarta Hafnarfjarðar hefst í dag til stendur að afhjúpa stjörnu Björgvins Halldórssonar á gangstétt fyrir utan Bæjarbíó. Björgvin er eitt fremst í söngveri landsins, fættur og uppalinn í Hafnarfjörði. Hann hlaut nafnbótina bæjarlistamaður Hafnarfjarðar í fyrra og hefur í gegnum tíðina fengið fjöldan allana viðurkenningum og nafnbótum. Björgvin hóf ferilsinn með hafnfirsku hljómsveitinni Bendix og síðan tók við sannkallaða ævintýri með hljómsveitum á borð við Flowers, ævintýri, Brimkló, Changes, HL, H-flokkin og fleiri. Og María Sigrún Hilmarsdóttir, fréttamaður, er í Hafnarfirði. Er þessi stjarna í gangstéttinni ekki af þekktri erlendri fyrirmynd í Hollywood? Jú, það má svo sannlega segja það. Þið eru mjög þekkt stef. Það er hér bíóhús, rauðu dregill og stjarna í gangstétt. Og hér hjá mér er Rósa Guðbjörnsdóttir, bæjarstjóri Hafnarfirði. Rósa, hvað segir á að búa til Walk of Fame hérna í Strandgötunni? Já, þetta er upphæðið að því og við erum náttúrulega ákaflega stolt af því að fyrsta stjarna íslenskra tónlistar sé leggja hana hérna í strandgötun okkar í miðbæ Hafnarfjarðar og það er náttúrulega einstaklega vel við hæfi að hún sé til heiðurs Björgvin okkar Halldórssyni sem hefur iljað okkur og skemmt okkur síðastliðin 50 ár og gott betur og við þekkjum öll hans feril og hvað hann hefur verið farsæll og frábær og við elskum hann öll og þannig að við erum alveg, þetta er mjög hjartfólgin stund að vera hérna að gera þetta Og stendur svo til að koma fleiri stjörnum fyrir? Já, það er stefnan að gera þetta jafnilega á vissum viðburði. Ég held að segja eftir neina að bíða, viljið ekki bara fletta huluna af þessari stjörnu, fyrstu stjörnu, gjörðu þið svo vel. Úúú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 
er ekki amalegt. Hvernig líður með þetta? Mér líður bara mjög vel með þetta. Þetta snertir hjarta streng. Mér dettur í hug bara núna akkurat núna sko að fara svolítið langt aftur í tímann, 60 og eitthvað, þegar við fórum í KFUM hérna upp á Skúlaskeiði eða hérna fyrir ofan og býttum á Jesúmyndum og fórum svo með hasablöðin hérna inn í Bæjarbíó og seldum í hlé. Og aldrei datt mér í huga að þessi stund ætti þetta að renna upp. Nú erum raunin upp. Og hvað stendur svo til hér í kvöld? Hér verður, þú far frí í kvöld ekki satt, en það verður sungið þér til heiðurs þín lög, þú getur bara setið og slappað af. Já, já, núna eru tónleikar hérna á eftir, þar sem að ég veit nú vola lítið en það eru góður söngvarar og örugglega vinir mínir sem ætla að syngja og flytja lögin sem að ég hef verið þekktur fyrir. Og síðan þegar það búið, þá verða tónleikar hérna í tjaldinu, Svaladóttir mín með tónleika, sem sagt að það verður bara stuð hérna á mánudagskvöldi í Hafnarfirði. Læsilegt, en við vitum náttúrulega öll að þessir tónlistamenn, frábær tónlistamenn, munu aldrei flytja lögin jafnvel og þú gerir það. Takk að kjallaði fyrir. Erum við segjum þetta gott hérna úr hjarta Hafnarfirðar. Takk fyrir það, María Sigrún, sannkölluð stórstjarna í Hafnarfirði. En það varla fært fyrir tvo flutningabíla að mætast hérna, segir verkstjóri endurbóta á veginum Seyðisfjörð í Ísafjörðardjúpi. Löngu tímabærar endurbætur, segir vegfarandi. Það ekki hægt að segja það liggi beinn og breiður vegur hér Seyðisfjörð í Ísafjörðardjúpi, þrátt fyrir að þetta sé aðal leiðin á norðanverða Vestfirði. Það verður þó bráðum breyting á því að endurbætur við veginn hófust fyrir skömmu. Vegkaflinn um 7 kilometrar og nær úr Hestfirði yfir í Seyðisfjörð og eftir vestanverðum Seyðisfirði. Suðurverk sér verkið og á því að ljúka í september á næsta ári. Áætlaður kostnaður hálfur milljarður króna. Verkið felst náttúrulega bara í endurbyggingu á gamlu vegi og köflum sem eru breytt úr gamla vegstæðinu og búin til nýjir. Þannig eru að minnka brekkur og þínund og laga þetta fyrir ferðina. Vegurinn í sama vegstæði og fyrsti vegurinn Seyðisfjörð og Hestfjörð sem var ekki lokið fyrir 1975. Segja má að gerð hringvegur landið hafi ekki endanlega verið lokið fyrir í sumar þegar djúpvegur var tekin í notkun. Síðasti farartálmin á veginum í Ísafjörðardjúpi var Fjarðará í botni Hestfjörðar sem brúið var í sumar og var þá hringvegur Vestfirði fullgerður. Það mörg tonn búin að fara eftir þessum vegi. Vegurinn ber aldurinn með sér þótt hann hafi verið malbyggaður. Þetta var alltaf fært fyrir tvo flutningabíla mætast á þessu, þannig að þetta er ekki hraðbraut að fjarri lagi. Þetta er svakalegt á veturnar, þetta er oft mikil snjór hérna undir líðinni, hérna bara meðfram og svona alltaf er mjótt, sko. Þetta er alltaf verður fínt þegar þeir eru búin að laga hérna, sko. Það er bara upp með þeim velin. Tímabært? Já, löngu tímabært. Mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna greiðir á fimmtudag atkvæði tillögu Íslands rannsókn á stöðu mannréttinda á Filippseyjum. Stjórnvöld þar hafa verið harðlega gagnrýnd vegna mannréttindabrota undanfarin ár. 32 ríki styðja tillögu Íslands í ráðinu. Tillagan hefur þó valdið spennu í störfum ráðsins. Sendiherra Filippseyja hefur sakað Íslendinga og aðra hræsni í mannréttindamálum. Sendinefnd þeirra gekk af fundi nýlega þegar tillagan var rædd óformlega. Sigkatlarnir í Bárðarbungu í Vatnajökli hafa stækkað töluvert frá því byrjað var að fylgjast með þeim. Jarðeðlisfræðingur segir ómögulegt að segja til hversu lengi sú þróun heldur áfram. Á vorin eru gerðar íssjármælingar á sigkötlum í brúnum Bárðarbungu til að fylgjast með hvort að vatn safnist fyrir undir kötlunum eða inn í öskunni sjálfri. Jarðeðlisfræðingur við Háskóla Íslands segir þá hafa breyst nokkuð milli ára. Ef við berum saman 2018 og 2019 þá sjáum við að veggirnir, það aðeins stærra opið er stærra, það núna vatnsborð og heilmikill vatn í botninum á kallinum. Það sem ekki ísilagt dældin sem utan þennan djúpa lóðrétta ketil, að hún miklu stærri núna eða töluvert stærri heldur hún var í fyrra. Hversu lengi mun þessi þróun halda áfram, það ómögulegt að segja. Magnús Tumi segir að vatnið í kötlunum frjósi aldrei vegna jarðhita. Það um 800 metrar á milli katlana sem byrjuði að myndast fyrir fjórum árum eftir að jarðhiti jókst í Bárðarbungu í Holurhraunsgosinu. Þá seig askja bungunar 65 metra og jökullinn fylgdi með. Bárðarbunga hefur töluvert breytt svip. Þarna var aldrei neitt í líkingu við þetta sem við fylgjast með núna. Hver er staðan á jarðhitanum þar? Er eitthvað að safnast vatn fyrir og ef svo
er, hvert myndi það vatn hlaupa og hversu stór myndi þau hlaup vera. Í eystri sigkatlinum sem er aðeins stærri sést í hver. Frá honum leggur brennisteinslykt. Niður í bergið eru rúmir 100 metrar. Þá var komið gat niður alveg í gegn í klettana sem eru þannig undir, sem eru berg sem engin maður hefur séð og búin að vera undir jökli í sennilega þúsundur ára. Víðtækt bann við reykingum á almannafæri hefur tekið gildi í Svíþjóð. Stjórnvöld segja bannið áfanga á þeirri leið að Svíþjóð verði reyklaust land innan 6 ára. Núna er bannað að reykja á leikvöllum, brautapöllum, nálægt stoppustöðum strætós og víðar í Svíþjóð og líka nálægt veitingastöðum sem er ákveði vandamál fyrir eigendur þeirra. Við börjaði byggja rökkrutan í lördags klokkan 7 på morgonen. Och sen körde vi på hela lördagen fram till 3 på eftermiddagen, sen öppnade vi verksamheten och så fortsatte de igår och så förmodligen klara idag. Árið 2005 var lagt bann við því að reykja á veitingastöðum og börum í Svíþjóð. Tveimur árum síðar tók samskonar bann gildi hér á landi. 11% svía reykja að staðaldri, önnur 10% reykja af og til. Vad tycker du om det nya rökförbudet? Jag tycker att det är helt fantastiskt faktiskt. Det känns verkligen som ett i hälsoperspektiv och som respekt mot andra människor. Men också mot miljön, just att det inte kommer att bli lika mycket nedskräpning. Jag har försökt sluta röka vad? Minst 50 gånger. Nästan omöjligt, men när det kommer lite press man triggas lite mindre. Det kan vara en bra grej, vem vet, vi får väl se. Det finns väldigt många andra förbud som vi bör diskutera innan vi diskuterar ett rökförbud. Så... Icke-fråga, skulle jag påstå. Veðurklúbburinn á Dalvík gerir ráð fyrir að júlímánuður verði kaldur og vestlægar áttir ríkjandi. Meðlimir segja spá sína oft hafa ræst og þykir hún nokkuð áreiðanleg. Klúbburinn hélt sinn mánaðarlega fund í síðustu viku. Ég held að verði tilbýning fyrir veðrin í þennan mánuðin er það að það verði enn kalda steypa. Það verður kaldi. Já, ég gekk svo anskoð til að ganga svörturrollun í nótt að ég held að verði eitthvað fram eftir mánuðin og kald. Ég held að verði jákvæmst líka. Á dvalarheimilinu Dalbæ á Dalvík er starfræktur veðurklúbur sem hittist í upphafi hvers mánaðar og gefur út spá fyrir komandi mánuð. Spáin er aðalega byggð á stöðu tunglsins, draumförum félagsmanna, tilfinningu og fyrirsögu veðurfars. Félagar í klúbnum eru oftast sammála spanna sem er nokkuð áreiðanleg, því oft gengur hún eftir. Þá byggjum við þetta nú daldið mikið svona á kannski tunglkomu, oft raumar og förum yfir svona hvernig þetta hefur verið áður. Ýmsar ákvarðanir eru teknar út frá spanni, meðal annars framkvæmdir í kringum dvalarheimilið. Hérna vorum glaðir yfir því að við skildum klikka á spánni hérna fyrir þennan mánuð því að við áttum ekki vonu að kæmi svona gott fyrir en eftir 17. En svo gerðan bara eiginlega strax daginn eftir svona mikla glennu og við fórum hérna út og bárum á þennan vegg hérna og höfum bara gott og gaman að því. Veðurklúbburinn gerir ráð fyrir að júlí verði heldur kaldur og vestlegar áttir verði ríkjandi. Meðal þess sem fastur liður á fundinum er að fara með veðurvísu. Í júní sest ei sólin, þá brosir blómafjöld, í júli baggir bundin og borðið töðu gjöld. Hjólburunar gera þetta svaka létt, segir göngugarpur sem markar hringin í kringum landið með hjólburur. Hann hefur mest gengið 100 km í einum rykk. Hugi Garðarsson var á gangi í Skötufirði í Ísafjarðardjúpi í dag. Mér langaði að labba bara svona fyrir sjálfum mig, en að styrki krabbmeinsfélagi var bara svona nokkurn einn í leiðinni og svo einnig fyrir minningu ömmu minnar sem lést úr því. Ferðin hófst á Þingvöllum 7. júní og leiðin liggur 70 bæi land allt. Hugi hefur nú þegar gengið 700 km og þrætt 17 bæi af 70. Af hverju tekurðu með þér hjólburur? Já, í staðinn fyrir bakpoka þá fæ ég enga verki baki eða enga verki fætina. Ég get verið með næsti 40 kg að fara tjald, skrúður og kríupriki mitt. Hugi eignaðist hjólburunnar árið 2017 og þannig kviknaði hugmyndin að hringferðinni. Gefti akkur þessa hjólburur á Akureyri og labbaði með þær til Reykjavíkur. Já. Á 8 dögum. Í þetta sinn er gangan lengri og hjólburunnar hafa fengið upplyftingu, til dæmis aftur hjól í Borgarnesi.
ég er að stara á þessa hjólbörur allan daginn, ég fæ endalausar hugmyndir hvernig ég get bætt þetta. Já. Og ísa fyrir því þá gæti ég látið búa til þetta framlengingabrygg, getur beinar í baki. Hvað ferðu langt á dag? Það getur verið allt yfir 50 eða 60 km. Hjólbörurinn er að gera þetta alveg saga létt fyrir mig. Lengst fór hann þegar hann gekk frá Bíldudal til Þingeyrar í einum rykk. Nefndi ekki að gista neðst aðeins staðar, bara lengst upp á fjallið, þannig ég bara labbaði 100 km beint til Þingeyrinn. Hvað sagði kroppurinn eftir það? Smá verkir. Og Hugi kvartar ekki heldur yfir einverunni. Oft ég bara hlusta bara hvaða tónlist sem ég listið á og hljóðbækur til dæmis. Búin að hlusta á Harry Potter 1 á spænsku áttasinnum. Ertu bara enn skilina? Já, já. Já. Hugi áætlar að ljúka hringferðinni á Þingvöllum í lok ágúst eða september. Og þá ætlum við að líta á veðurspá fyrir Huga og aðra landsmenn. Austan strekkingur syðst á landinu á morgun en annars hægari vindur, bjart veður, norðaustan til á landinu en annars skýja með köflum og stöku skúrir. Hiti 10-20 stig, hlýjast norðaustanlands. Hrafn Guðmundsson segir veðurfréttir hér á eftir. Og þá það verður meistara þema í íþróttafréttum kvöldsins og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Evrópumóti kvennalandsliða í körfubolta lauk með úrslitaleik Spánar og Frakklands í gærkvöld. Brasilía og Perú mættust í úrslitum Suður-Ameríkukeppninnar í fótbolta. Vekan Rapino gerði launamun kynjana að umtalsefni eftir sigur Bandaríkjanna á HM kvenna í fótbolta. Og við sjáum mörkin úr Kópavogslag Breiðabliks og HK. Ekki missa af íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 10 börn hafa veikst af E. coli-bakteríunni en upptök smitsins eru líklega á sama stað í uppsveitum Árnessýslu. Þar hefur sala á ákveðnum matvælum verið stöðvuð í varúðarskyni og aðgengi að búfé takmarkað. Fyrrum stríðsherra í Austur-Kongó, sem kallaður hefur verið tortímandinn, var í dag dæmdur fyrir stríðsglæpi. Hann er sá fyrsti sem hlýtur dóm hjá alþjóða sakamáladómstólnum fyrir að hneppa konur í kynlífsálnæð. Ósátt börn hafa í auknum mæli leitað til umboðsmanns barna vegna mynda sem foreldrar þeirra hafa birt á samfélagsmiðlum. Persónuvernd hefur úrskurðað í einu slíku máli. Sænsk stjórnvöld stefna því að Svíþjóð verði orðið reyklaust land innan 6 ára. Viðtækt bann við reykingum utan dyra tók gildi í upphafi síðustu viku. Þessu fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðar í sjóvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þetta gott í bili, verið sæl.